Nuestro aporte ha sido de varias formas en estos de 2012 hasta hoy. Y es, primero tenemos una Comisión de la Verdad y la Memoria histórica en el mundo, es la única Comisión de la Verdad y la Memoria que existe donde está puesta solo la pregunta por cómo ha afectado el conflicto armado a las mujeres, la verdad de las mujeres y la memoria de las mujeres que está en la página web, que también la podemos compartir porque son dos tomos cada uno de 900 páginas. Entonces es bastante voluminoso. Y diríamos que empezando eso en el 2009, la publicamos en el 2013-2014 y ese es uno de los primeros aportes. Y es que eh, esta comisión de la verdad se la entregamos a La Habana. Fuimos a La Habana. Entregamos esta comisión para hacer visible la memoria, la verdad, la resistencia de las mujeres. No solo hablamos de su afectación, de todos los tipos de afectación, porque son muchísimos, sino que también hablamos de cómo las mujeres han afrontado y han resistido o a, hemos afrontado y hemos resistido en medio del conflicto armado. Y hemos aportado también en 18 territorios de todo el país, hemos hecho un análisis de, de, de recoger propuestas de las víctimas sobrevivientes del conflicto armado, que se llamaron los encuentros regionales de paz con documentos entregados al alto, a la oficina del alto comisionado o a la presidencia de la república. Le aportamos, y esto es muy grato decirlo, de la Comisión de la Verdad, que quiero retomar dos puntos concretos, que esta Comisión de la Verdad y la Memoria de la Ruta Pacífica tiene una metodología única en el mundo, y es que parte de abajo hacia arriba. Somos las mujeres que recogemos la información, que testimoniamos la voz de las mujeres, la sistematizamos, la digitamos, la analizamos, la escribimos, recogimos 2.000 testimonios en todo el país, todas víctimas del conflicto armado en Colombia, tanto de los paramilitares como de la fuerza pública, igual de la insurgencia, porque todos tres se ha recibido violencia. Sin embargo, desde nuestra postura feminista, el respeto por la fe, por lo que significa la verdad de las mujeres, porque hicimos un énfasis en que hay que escuchar la memoria de las mujeres de lo que les pasó en el conflicto, porque es su propia verdad y es lo que queremos resaltar.